kuanzisha umupango wa SHA twabere gakie nyinge tokora abantu baitu basumbogete emichango yabucha iyo nabo togwakira mu president mbiyamono as ne serikali yaye asokora to mupango yo SHA nimaite orabere ne bottlenecks yani oratwarire amatobe makagati abo se baterere lakini kene yose yakigari nabo yotwara teething problems yotara merani ento bori bari baushikane ko Nairobi na tokore chesta bantu nande no bakorwara ba kade chi facility echi asobwanga ekiaji taka nili chibese chino tokore chesta karochi waka no chie injageta ali eria kwagenda kiyanyo chibese echo echie gotumia egora maliogo emende kabisa ebe ne chinguru ilindo kwa njageta ali to misi eliogo ne serikali ya Nyamira amaliogo na abekire budget marakabere elinde muntu tande njageta ali omisi eliogo gonko bori abantu baito bonse more cheste na short for yabo na to changera onye to abo more cheste na ende more kore chesta tiato by warning muntu bwensi otabu ati SHA registration na no torangere mo chango nto gocha ekiara abwe tuwe manyeti kigamba bor mwezi moja our health volunteers batubwatisi aba barure Nairobi na abaito bari nyageta chete chionsi batokonya asa registration kiro monto asa register elinde okone nyagetari warwari wa bosa yokamoranje moiwe umuito na abaire asibari motara akanwa metinye dato manyete tara akanwa efoje ya roisi iwe chibese chimu akanwe ukiego jetaraika mwaiwore moje akanu chweze chino health volunteers or health workers balibara asa mashinani moje akanu to wate cash flow problem was ya disbursements ichweze ko Nairobi lakini bwana tuanyore chweze chino mtojitobakane within 7 days. Ngwakera abantu baita baba bathi asante sana, muendelee na hiyo moyo. Nafikiri kila ward leo itapata registration equipment na ndio wameleta hapa leo watupatie tuweze kuwapatia watu wetu ya ward.